Үтүө күнүнэн, күндү партнердарым! Эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин кэлэн иһэр туох аан дойду дьахталларын күнүнэн бары далбар хотуттары. Эҕэрдэ буоллун! Махтал. Иисус Христос аатынан алгыыбын барыгытын, эһиги дьиэ кэргэттэргитин, дьиэгитин-уоккутун, Эһиэхэ өрүүтүн эйэ-ил, таптал, өйдөһүү, уоскулаҥ, үөрүү-көтүү баар буоллун. Дьоллоох, доруобай буолуҥ. Мин аатым Екатерина диэн, 59 саастаахпын, 60 быйыл туолабын. Бу Global Trend компанияҕа мин кэлбитим уже иккис сылыгар, икки Иккис сыла буолар быйыл. Бэс ыйын сэттэтигэр. От ыйын сэттэтигэр эбит. Аха. Ол куоракка олоробун. Онно буоллаҕына бу Нана бальзамҥа туох диэххэ Виталити Люкс уонна бу Перфекто Люкс. Перфекто Люкс буолла дии аан бастаан уонна Виталити Люкс. Мин иһэн саҕалаабытым от ыйыттан ыла, 2 2021 сылтан ыла испитим. Ону буоллаҕына бу глобал тренд диэбит биһиги. Глобал тренд, глобал тренд диэн глобальный диэн буолар буоллаҕа дии аан дойду. Аан дойдуну барытын ылан диэбит курдук. Киэҥ-куоҥ. Онно буоллаҕына бу Туох диэн будь в тренде диэбит биһиги. Тренд диэн улаата туох диэн активнай буолааһын, позитив өйдөбүллээх иһин буолаҕын буолла дии. Global тренд диэн наһаа үчүгэй ааттаах. Аата наһаа үчүгэй айас доргуйан, доргуллан иһиллэр. Глобально диэн. Кини буоллаҕына 2018 сыллаахха Алма атаҕа Алма ааттаах Алма аатаҕа тэриллибитэ. Аха, туох офиспыт буолла Россияҕа, Москваҕа баар. Биһиги головной офиспыт. Онтон бу 1 марта официально арыллыбыта. Нана бальзам Нана бальзамнар Спас Скай Продакшн заводу кытта Алма аатаҕа оҥоһуллаллар. Global Trend уонна Спас Скай Продакшн дуогабардаахтар 24 сыл устата. Договордаахтар улаата бииргэ 24 сыл үлэлииллэр да. Туох бар продукция барыта бу Нано Бальзам генерэ бу Global Trend компанияны барыта универсальнайдар. Ага, бу зубной пасталара, Smart Lux, Wellness Lux бу хаҥас спрейдер бааллар. Именно люкс. Уонна бу билигин туох кэлбитэ бу гель вагинальный диэн кэлбитэ. Хаамый туох күүстээх продукциябыт биһиэнэ именно люкс балар баллаа дии. Уонна буоллаҕына эти туохтан ылбатахпын дии Павла Сприн спрей. Самый туох продукция спрей концентрат Павлов Сприн спрей. Туох продукт туох Global Trend компания продукцията үчүгэй в смысле продукцията аҕыйах үчүгэй ол иһин наһаа өйдөнүллэр киһи булкуйбат дии булкуйбат уонна туһата диэн туох универсальный буолан туохха барытыгар туһалаах туох баары барытын солбуйаллар универсальный диэн улаата дии эмтэ буолбатах баат да буолбатах уонна барытыгар туохха барытыгар туһалыыр бу витамин буоллаҕа дии витамины клеточное питание биһиги аччыктыыбыт дии аччыктааммыт аһыыбыт аһыыбыт оттон буолла клеткаларбыт эмиэ восстановление көрдүүллэр Дии хаҕаттан хаҕа клетка үөскүүрүгэр биһиэхэ оказывается витамин иһиэхпитин наада эбит. Бу буолла туһалаахтар диэн и наружно уонна и внутренне. Дии. Туох Наана бальзамнары буоллаҕына учуонайдар эмтээх оттортон эмтээх оттор свойстволара именно бу бу оттон бу тугун коренин ылабын бу оттон тугу эрэ ылабын диэн буолтах именно свойстволарын дик кыра-кыралаан ыланнар сөпкө туһананнар 189 компанияны таһаарбыттар. Манна буоллаҕына ол иһигэр 205 микро-макро элеменнэр бааллар эбит. Уонна эбии минераллар, битэмииннэр, быарга, бүөргэ, хабахха, куртахха, очоҕоско, сүрэххэ, давлениеҕа уонна бу киһи сүһүөхтэригэр, оннук маннык ыарыыларга барытыгар туһалаахтар. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр эмтээх оттор выжимки, выжимают палладий. Дьоннор киһи, например, была истэҕинэ анализтарын үчүгэй буолаллар. Аха, бэйэҥ туругуҥ көнөр. Туох сүһүөхтэрин иһин уже туох үтүөрэллэр. Туох үүнээйилэртэн ылыллыбыт 88 ксантон антиоксидант баар, төрдүн ламинарий морепродукты, түөрт араас женьшень, пчелиное маточное молочко, свежевыжатый сок мангустина, ната граната, граната киинэ баар эбит уонна. Бу наана бальзамнар киһи проблемнай тугар киирэр клеткаларга. Биһи клеткаларбыт, например, эргэрэллэр дии сааһыран иһэбит дии. Сааһыран иһэбит, клеткаларбыт буоллаҕына сатарыйан иһэллэр. Ол клеткалары бу, например, перфекта люкс ылан ыраастыыр, онно клеткаларга киирэр. Хас биирдии биир клеткаларбыт биир-икки клеткаттан тулуппат буоллаа дии эппит миллиардный клеткаттан тула. Ол онно киирэн очищение ыытар, ол аата ыраастыыр клеткалар быстарыгар киирэн. Ол ыраастаан таһааран шлактарбытын, токсиналарбытын, туох баар паразиттарбытын ыраастаан таһааран бу виталити люксунан восстанови гынар. Ол сатарыйбыт клеткаларбыт оннуларыгар саҥа клеткалар үөскүүллэр. Ол үөскээннэр киһи ыарыыта организма ол ыалдьыбыт, например, сүһүөҕүҥ ыалдьыбытыҥ ол клеткаҥ хаҥардыллан ол ыарыыҥ үтүрүллэн тахсар. Киһи биһиги бары араас-араас буоллахпыт дии, араас клетка, в смысле организммыт араас. Ол иһин киһи туга туга диэх результат араастаан ылаҕын буоллаҕа дии. Ким эрэ түргэнник ылыан сөп, ким эрэ бытааннык алта ыйынан, ким эрэ сылы сыллаан диэбит курдук дии. Именно буоллаҕына бу биһиги, например, этэбит дии, чэ, например, мин куртаҕым ыалдьар этэ. Ол иһин куртахпар анаан диэммин ылбыт буолуум диһэ. Ону именно кини куртаҕа ол үтүөрдүбүт күүппүккүн именно буоллаҕына күүппүт өттүгүттэн буолбакка, наоборот, күүппэтэх өттүгүн булан ылан ыраастыыр эбит. Ыраастаан таһааран саҥардан кэбиһэр. Ол онтун ону дьиктиргээбитим мин. Ол онон бары туһаныҥ бу тугу наана бальзамнары, смарт люкс баар бу эмиэ энергия биэрэр, терапевтическай өттүнэн үчүгэй, сүһүөхтэргэ үчүгэй. Зубной пасталар эмиэ оһуобайдар бу зубной пасталар. Бистэҕин даҕаны не то что там тиискини тиискини эрэ суунаҕын диэн буолбатах буоллаҕа дии. Күөмэйгин ыраас туохтуур ирэҥэҕин игин барытын суох оҥорор, сүһүөхтэргэ, баастарга барытыгар туһалаах. Онноннук кылгастык итинник результат результатка буоллаҕына мин испитим иһэн барааммын үчүгэйдик в первую очередь үчүгэйдик утуйар буолбут. Үчүгэйдик утуйабын, онтон буоллаҕына шпоралаах этим. Шпораларбынан наһаа эрэйдэнэр этим атахпар. Кыайан хаампат этим, наар стелькалаах, ортопедическай стелькалаах сылдьар этим. Онтон буоллаҕына биирдэ өйдөөбүтүм шпорам ааһан хаалбыт эбит, оһон хаалбыт. Дьикти баҕайытык. Онтон буоллаҕына туох Оннук наана бальзам иһэммин тугум сүһүөхтэрим, тарбаҕым сүһүөхтэрэ ыалдьар этилэр. Тарбаҕым сүһүөхтэрэ ыалдьар этилэр. Да, кырдьык, ууну баһатаан наһаа үчүгэйдик испэт этим. Ол иһин буоллаҕына сүһүөхтэрим ыарыылара обострение курдук киирбитэ. Но постепенно ааспыта. Санным ыалдьыбыта. Санным ыарыытын вообще билбэт этим, санным ыалдьар эрэ диэн. Ону ыарытыннарбыта кини. Мин именно гастриттаах, язвалаах этим буолла. Онтубун вообще тыыппатаҕа кини. Ол бу сүһүөхтэрбин, санныбын ыарытыннаран игиннээн баран эмискэ оһон хаалбыт эмиэ. Оннук Тобугун сүһүөхтэрэ эмиэ ыалдьар этилэр, билигин үчүгэй буоллулар. Бу ол бириэмэ мин Perfect Deluxe уонна бу смартаны Vitality Lux эрэ иһэр этим. Онтон бу былырыын подключила Smart Lux. Подключила Smart Lux. Ол бириэмэҕэ оспут диэбит тобугум бу уҥа өттүм буоллаҕына иһэн таҕыста. Иһэн тахсан баран айас кыычыраан, хаачыгыраан айас тыас уус бөҕөтө обострение барда. Ону буола зубной пасталарынан биһэ гына, бу, например, ночнойынан, ночнойынан биһэ гынабын, смарт люксу иһэ гына. Даже күҥҥэ айас мин тохтоппоххобун ыарыытын ыалдьыбыта хаан ону тохтоппоххобун даже күҥҥэ иккитэ испитим биэстииннэ шприцкэ биэс сарсыарда уонна күнүс билигин үчүгэй оннук гынан иһэммин уонна плюс Павлов Спринг спрейи иһэ сылдьабын. Ол быһыгар Energy Lux уонна Wellness Lux эмиэ астарабын. Барытын туттабын. Чисто барытын туттабын, миэхэ туһалаах диэммин. Инньэ гынан бу гастритым сыалааҕы сиэбэт бэйэм билигин сыалааҕы сиибин, алаадьыны сиибин, язвам беспокойа гыммат наар сылга хаста даҕаны эмп бөҕөтүн иһээччи Тимурут куртаҕым ыалдьан. Наар мин проблемам буолааччы куртаҕым айдаана то амиэс, то бенол, то туох эрэ эмиэ эмтэри иһээччибин убаҕас алмагелигин диэбит курдуктары. Ол онон туһалаахтар. Вот. Кэргэним буоллаҕына кэргэним хаан улахан биһиэхэ туох результат кэргэммэр баар. Киниэхэ буоллаҕына кини айан киһитэ дальнобойщик улуйан буоллаҕына иһэригэр айанныы сылдьан иһэригэр киниэхэ удобнайа суохтааҕай. Улуйан бу спрейдэр бу саҥа спрейдэр тахсыбыттара наһаа үчүгэйдик. Ол гынан баран иһин биир массыынатыгар илдьэ сылдьан иһээччи бу наада байсаан. Муннутугар да куттар ыстарар поезд. Риниттээх кини аллергическай риниттээх. 2015 сыллаахха луорга баран көрдөрө сылдьыбыта. Наар ытыр-татыр, хараҕын уута кэлдэкэл наһаа проблемаланааччы. Ыксаан луорга баран көрдөрбүтүгэр эмп бөҕөтүн анаан, промывание бөҕөтүн анааннар дьоннук по промываниедан вообще да сыты ылбат буолан хаалбыта. Ас тамтаны ылбат буолан хаалбыт. Дэлбэлэйдин бу 2015 сыллаахтан бу 2021 сыллаахха дылы. Мин ону ол ас амтанын билбэтин буоллаҕына хайда биллим диye. Ковидты сылдьыбытым. Ааһа в легкой форме биир күн температураланан барааммын ассыын кинигэ үчүгэй буолбутум. Онтон бу обонянием үһүс хонугар обонянием сүтэн хаалбыта. Дьэ онно билбитим оҕонньорум кырдьык дьэ эрэйдэнэбин. Маннык ас амтанын ылбакка, сыты да тулу ылбакка мээнэ аччыктаан аһаабыт эрэ киһи диэн аһыыр эбит дии диэммин. Онтон былырыын буоллаҕына бу дьэ күһүөрү Кэлэн баран, туохтан кэлэн баран, тугу буһардыҥ диэбитэ соһуйан киһи соһутан киһини дьэ сыта-сымара быраахтан иһиллэр кэлэр диэн үөрүү бөҕөтө на 100% билигин айас тугу ылар ас амтанын да ылар сыты да ылар ол баар Павлов бу Виталий Люкс перфектаны смарты дэһэр бу смарты миэһэр. Зубной пастанан эмиэ туһанаар. Ол Павлов сприн спрей эмиэ иһэр. Итинниккэ. Билигин айаҥҥа буоллаҕына бу энерджини илдьэ Тымныйдаҕына эмиэ итинник рейскэ баран хааллаҕына тымныйан кэлэр. Ону ааспыкка тымныйан кэлбитигэр эмиэ ударнай дозанан мин киэһэ хойут паай кэлбитэ. Киэһэ смартты иһэттим. Эмиэ күөмэйим ыалдьар игин диэбитигэр ону мин наар омуннаах биэс биэһи ылан барааммын туохта иһэрдэн барааммын киэһэ утуйдаҕа дии хассар да аматыйан турбут этэ. Оттон үс үстэ күҥҥэ үстэ иһэрпитим эмиэ оннук. Тулуйаҕын да диибин, оттон киһи организма бэйэтин бэйэтэ билинэр буоллаҕа хас биирдии киһи. Мин тулуйумаары гыннахпына уже билэбин балыкыччатынабын. Ону кини үчүгэй диэн, хата ол биир икки эрэ хонугу испит оннукка. Онтон уже нормально күҥҥэ биирдэ иһэр буолбута. Ол күөмэйин иин ыарыыта барыта ааспыта. Оннук. Уонна Ким туох вопростааҕый? Элбэхпит дуо? Диэн барда. Партнердаргар результаттарын кэпсээр партнердарын сүбэ партнердардаах элбэх Ким диигин? Партнердарын результаттарын ааһын. Ага, биир партнерум буолла, партнерум туохха геморройум үчүгэй буолла диэбитэ. Уонна ыйааһыным түстэ диэбитэ. Оннук диэбитэ биир онтон буоллаҕына биир мин кийиитим диэн, например, дьи кийиитим буоллаҕына балтыта Өлүөхүмэҕэ сайын наһаа улаханнык атаҕын сиэппит этэ. Оргуйа турар тугу миини атаҕар кутта отууга сылдьаннар. Онно буоллаҕына наһаа ынырык сиэтин кыайан манна куоракка ыыппыт этилэр. Ол куоракка ыыппыттарыгар балыыһаҕа травматологическайга баран көрдөрбүтүгэр маас игин анаабыттар. Телевоноколь анаабыттар этэ. Ону хайдах гынабыт диэн ыйыппытыгар оттон паста, зубной паста диэбиппит. Уонна туох Павлов сприн спрейи ыстарын маарла нөҥүө чтобы сыстан баран хааннырбатын тоҕута тыытарын курдук буолбатах диэн прикрыть марлей уонна ону ыстара сылдьар ол спрейинэн оннук ыстара сылдьыбыта онтон буоллаҕына онтута бүппүтүн кэннэ бу зубной пастанан эмиэ тряпкатын манныкка биһэ-биһэ эт ууга илитэ-илитэ зубной паста уута илитэ-илитэ онон саба сылдьыбыта бэрэбээскэлээбэххэ Онтута буоллаҕына, кини, например, от ыйыгын бүтүүтэ туохтаах буолла август ыйга уже оспута. Оттон Левмокольнан биһээдьибит эбитэ буолла хабыылаах оспот буоллаҕа дии, өр баҕайы. Инньэ гынан зубной паста туһата көмөтө оннук. Уонна буоллаҕына, биир партнербар буоллаҕына, ойоҕоһугар наһаа улахан манна халыбыры сылдьар туох папиллома онтута түспүт этэ. Ол гаймориттара үчүгэй буолбут, маннык туох эрэ тахсар эбит дии гаймориттаах дьоннорго эмиэ. Күөх чалахай курдук диэбиттэрэ. Ыраастаныы барбыт. Уонна да итинниккэ бэйэтэ даҕаны аҕыйах партнердарым результат аҕыйахтар бэйэтэ структурабар, ону итинник партнердарым результаттара итинниккэ аҕыйах киһиэхэ. Вот. Онно. Махтал. Үчүгэй результаттарда. Просто итин Илина Аркылаана. Екатерина махтал үчүгэйдик кэпсээтиҥ. Оттон мин мин Бүлүүгэ олоробун, Саргылаана дьиэммин. Мин эмиэ результаттаахпын, ол иһин итиэн результаттаргын истэммин соһуйбаппын. Аха, мин сылтан ордук буолла испитим. Бу ааспыт неделяҕа хирургияттан таххан олоробун. Вторникка 22 числа нежданно-негаданно операцияҕа ыытарбын. Били туохпар үөспэх таастаахпын. Таас бөҕөтө үөскээбит ону. Ылларардыы киирбитим, вторникка оҥорбуттара, пятницаҕа таҕыстым. Балыыһа үлэһиттэрэ сөхтүлэр, тоҕо түргэнэй диэннэр. Тутун тугун били көрөр буоллахтара дии. Процесс, процесс заживания, регенерации алдьархай түргэнник ааста. Бэйэм Эн хаастыытабын буолабын биэһэн аҕыһым возрастной киһи оттон арый тух оҕус буолуохтаах ну буолуон сөп этэ буолла дии бытааннык оһоор иҥин Мин вторникка ол оҥоһуллабын пятницаҕа уже тахсыбытым отделениеттан уонна неделя буолла балыһаттан тахсыбытым уже барыта үчүгэй нормально ону ити сыта олоро токкуйдаан бараммын арааһа ити бальзамым көмөлөстө дьаһанныбыт бэйэм Адьахай түгэнник атахха тураммын, восстановить буоламмын, уже убтан дэрэбин эпилэсириммиппин. Онон бальзам, бальзамҥа бальзамы итэҕэйэбин диэххэ уонна ол разработчиктарыгар барыларыгар махталым оһуобай. Оннук. Оннук аха. Уонна бу киһи кырдьык обследование барыан наада эбит постоянный. Ону, ону кытта тэҥнээн биэриэ көрүөххэ наада. Мин бэһэ Белая розаҕа сылдьыбытым. Гинекологка. Онно кистааламмыккын диэтилэр. Яичниктарбар. Ону дьэ бу боруобалаары олоробун дьэ бу гель вагинальный. Ини кэпсээ. Ага, гель вагинальный. Вот. Бу наһаа үчүгэй коробкалаах чайас. Киһи кэмпиэт да ийэ курдук айс. 8 марта. И? Коробката чего стоит? Бу шоколадный курдук. Бу наһаа кыраһыабай. Айас туохтара. Упаковкалара. Маны буоллаҕына бу арыйаҥҥы Уже биири боруобалааммын, сирэйбин бистибитим уже. Ата ол баар. Аты сирбин бистэ иликпин, дьиэлэрэ тутта иликпин. Хата сирэйбин туттабытым бу арыйбытым. Арыйбытын диэн. Аха, арыйбытым уонна сирэйбин бистибитим уже. Туттум. Хайдах эбитий? Шү? Шү баҕайы впитывайся гынан хааларар. Крем курдук маннык ньаҕайдаммат. Сүр баатык впитывайся хаҥакка кэбиһэр. Ача результаттарын көрүөхпүт онтон диэн Онон үчүгэй баҕайы упаковкалаах, ылан туһаныҥ, бэйэҕит абыраныаххыт. Барытыгар туһалаах сылдьар эрозияҕа, воспалениеҕа, араас кистааларга. Наана бальзамы иһэ иһэ гына маны тутуннаххыттан здоровай буолуохпут диэммит эрэнэбит буоллаҕа. Киһи доруобуйата буолла дьаам бастаан дии. Ол дьыала харчыга игин диэн буолбатах буолла. Киһи оннооҕор буолуо элбэҕи ыксаатаххына туохтуом дии. Мин аан бастаан киирэрбэр пенсионеркабын мин пенсионеркабын. Ол иһин буолла пенсиянан киирбитим. Онтон дальше уже барыта уже хамнастанан игин онтубун мунньаммын игин уже заказтанар. Хайдах хамнастанаргын иин кэпсээ кылгастык. Структурам бу биһиги структураҕа команда буоллахпыт дии. Мин оҕотох үллээһин диэн буолбатах оннугун. Мин структурабыттан мин партнердарым заказтананнар заказпыт кини заказтарыттан миэхэ эмиэ хамнас киирэр. Ол онон туох бары бииргэ үлэлээтэххэ буоллаҕына киһи ким биир хамнастанар хайдах даҕаны мээнэ киирбэххин бэйэҥ бэйэҕэр инвестируйдугун буоллаҕа дии. Мин үчүгэй буолуом диэбит киһи уже туохтуур. Бары этэллэр дии, оо дьэ хаччыта суохпут, наһаа ыарахан дии Да, наһаа ыарахан. Буолумуна да пенсионерга оннук санаа. Но син биир буоллаҕына скидкаланар уонна буоллаҕына уже үлэлээн киирэн бардаххына бэйэҕэр бэйэҕэр ол же хаччыҥ төннөн кэлэр. Блин, мин тохтообоппун, не жалею, что бу кырдьык именно Global Trend компанияҕа миигин таҥара булларбыт диэммин. Ровно кэлбитигэр махтал. Людмилаҕа махтанабын, спонсорбар Кини миигин кытта үлэлэһэригэр, кыайбатым, билбэтим баһаам, кини сүбэлээн-амалаан биэрэр. Вот. Онон саҥа киирэр да дьоннор, бу Zoom-у истэр да дьоннор не пожалеете, бэйэҕит абыраныаххыт. Именно ол ким эрэ байар, ким эрэ байытар диэн буолбатах. Биһи бэйэбит доруобуйабыт. В первую очередь. Мин, например, буоллаҕына, сааһыран баран оҕолорбор обуза буолуохпун баҕарбаппын. Уонна уоннуттан бэйэм доруобуйабын бэйэм билэбин буоллаҕа дии. Кырдьан барааммын айас маннык кыаммат диэн наһаа ыарахан. Оннук буолуохпун баҕарбаппын. Ол иһин стараюсь быть здоров через питание клеток. Бу кырдьык наһаа дьикти дии. Мин наһаа дьиибэргитим. Хайдах ол питание клеток хайдах бу киһини диэчи. Оказывается, очищение баран кырдьык киһи уже энергияланан эдэргэр мин бэйэбин охсуончалаах диэбэппин диибин. Оннук эдэр баа көрүҥнээххин. Сүүрэ көтө сылдьабын этэҥҥэ. Онон барыгытын ыҥырабын. Туох боппуруостааххытын Людмила даҕаны, мин даҕаны барытын быһааран эппиэттии эппиэттии сатыахпыт. Оннук. Ат уонна Партнердарын эдэр Туох диэтигитий? Партнердарын Партнердарын туох диэтэ? Бииргэ Бииргэ үлэлиир партнердарын саастаахтар дуо диир быһыылаах. Саастаахтар дуо диир да? Ааһа, төһө саастаахтарый диир. Ээ, саастаахтар партнердарым. Хаҥа бу эдэрдэр киирэн эрэллэр. Эдэрдэр, эдэрдэр айа саҕайахтар. Бу миин кытта 2021 сыллаахха бииргэ тэбис тэҥэ мин кэннибиттэн киирбит, мин анныбынан киирбит партнердарбар наһаа махтанабын. Постоянно кинилэр бааллар, хахаастаналлар. Оннук партнерум, постоянный партнерум үстэр. Ол партнердар. Кинилэргэ наһаа махтанабын. Уонна эдэрдэр хаҥа киирэн эрэллэр Хаамай улахан саастааҕым аҕыс уончатыгар барбыт. Оннук партнердарым бааллар, сэттэ уоннаахтар, 75-тээхтэр баал, саастаахтар бааллар. Өссө ким боппуруостааҕый ыйытын. Екатерина махтал, үчүгэй кэпсээтин, маладьыас. Мин бу туох продукцияны өссө кылгастык кэпсиибин да эбии. Көстөбүн дуу? Вот. Бу саҥа продукциябыт дьэ кэллэ. Женскай геллэр диэн ааттаналлар сөп. Делайт диэн ааттаах. Бу буоллаҕына сыана технологияттан бастаан хаалыан сөп. Сыаната буоллаҕына саҥа киһиэхэ бу маннык үс коробка 8000. Ити курс биир курс лечения. Ол аата кини туохха тиийэр? 18 күҥҥэ бу маны хоруопкатын иһигэр алта штука баар дии. Үс хоруопка ол аата биир курска хайыр тиийэр. Икки, холобура месячнайын кэлэр дии, месячная кэлэр чүөчэлэргэ холобура ити месячнайын икки ардыгар циклыгар ровно 18 күн кини туттар. Онтон буллаана хайдах туттар диye ити көрдөрдө дии Катерина ити иһигэр шпристаах. Була пока арыйа бу хоруопкатын эрэ арыйбыт. Шпристаах маны биир шприһи биир киэһэ. Киэһэ ыһытан бараммыт на ночь туттабыт сир. Чүөчэлэр влагалища укуталлар, туох баар женскай ыарыыга барытыгар туһаныллар. Эндометриоз, воспалениелаах буоллаххына, кисталар, арааһынай кисталар, шейки матки даҕаны, яичник туохтара кисталарыгар миома айын барытыгар туттабыт сөп. Молочница арааһынай женскай ыарыы барыта хайанар, туһаныллар уонна буоллаҕына Ону таһынан цистикка эр да дьоҥҥо, түөстэргэ даҕаны уонна эр дьоҥҥо буоллаҕына Туохха аденома, аднексит, простатит игин диэн эр дьоннор ыарыыларыгар сөп. Ону холобура чүчүлэр влагалищеҕа уктар буоллахтарына эр дьоннор туохтарыгар дьахтар эмэлэригэр укталлар прямой кишкаҕа. Бу маны былаана казахтар уже туттуннахтара дии, ону ол иһин былаана этэллэр эбит. Бу биир туох элбэх оҕус эбит диэн. Ону холобура ото боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Кэнники холобура элбэх дии санаатаххытына, бэҕэтэр элбэх дии санаатаххытына аҥаардааҥҥыт даҕаны туттуоххутун сөп буоллаҕа дии. Биир холобура ити бальзамы араһынайдаан иһэбит. Кимҥэ эрэ дозата элбэх, били обычный 2,5 миллилитр элбэх паай буолар. Кимҥэ эрэ аҕыйах курдук. Чэ, ол иһин бэйэҕитин иһин биир кэтэнэн көрөҥҥүт туһаныаххытын наада. Бу маны эмиэ. Маны паастабытын ити онно-манна барыта соттобут дии. Тиис эрэ уһуунар буолбатах. Бааска үүккэ, ожогка, травмаҕа туох баарга барыта туттабыт. Бу маны эмиэ чүөчэлэр уже оннук туттубуттар туохтар казахтар сирэйдэрин хайыыллар, оттоллор. Потому что крем курдук имбирь, гель. Крем курдук консистенциялаах. Ити этте дии, үчүгэй впитывайся гынар диэн. Ол иһин бу коэнзим Q10-таах буоллаҕа дии, ол ата эликсир молодости. Киһи чүчүлэр эдэр эдэр көрүҥнээх буолалларыгар ини туһалыыр сөп. Ол иһин таска да хоттуохха сөп. Ким хайдах туттарынан диэбит курдук фантазиятынан. Били туохпутун пастабытын туох баарбытыгар барыта туттар курдук. Онон холобура бу маннык пока ити акция подарок две штуки, уонна плюс подарок одна штука диэн баар дии. Ол оннук пока баар сөп, онтон баар кэнники оннук оҥорбокколор икки штука гынан кээһиэхтэрин сөп. Ол иһин билигин акаастаан кэбиһэр үчүгэй. А так 4 тыһыынчаҕа, 4 тыһыынчалта мөһөөххө хаҥа киһиэхэ буоллаҕына бу маннык биир эрэ штука кэлэр. Уонна активацияҕа иһин биир эрэ штука кэлэр. Онтон 3700 эмэ партнердар ити хаҥа дьоннорго дии. Онтон партнердарга буоллаҕына 3700 эмэ алтуоҥҥа эмиэ биир эрэ штука кэлэр. Ол иһин буоллаҕына ити үс штуканы ылаары 7000 эмэ алтуоҥҥа ылар быдан выгоднай буолан таххар. Маныытыгар таһаардахха сөп. Партнердарга үс штука 7000 эмэ алтуон. Вот Састаабыттан эмиэ син биир ити Павла Спириннаах, бу кэннигэр барыта уһулуктаах. Уонна ону таһынан буоллаҕына туохтаах хлоргексидин игин диэн ити билээппит дии лечебнэй лекарственный средство ол оннук эмиэ баар эбит састаабыгар. Вот итинник. Урут буоллаҕына чүөчэлэр бу кэтэх илигинэ ити обычный Павла Спирин баар дии ол ону спринцевание оҥостооччулар женскай ыарыыларга уонна буоллаҕына хайааччылар Тампон. Тампон оҥостооччулар Вот. Так. Чэ, туохпут бириэмэбит да бүтэн эрэ. Онон Үчүгэй диэн универсальнай Махтал уонна барыгытын кэлэн иһэр хаҥа ээ хаҥа 8 мартынан дьахталлар күннэринэн илиитик истиҥник эҕэрдэлиибин үс сүрэхпиттэн. Онуттан үөрүүнү-көтүүнү, үчүгэй настроениены, санаатын түһэрбэккэ бу кризис буолла диэн санаатын түһэрбэккэ үчүгэй баайдык үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын. Манна куоракка дьэ туох бөҕөтө. Маҕаһыыннарга киһи кырдьык бырааһынньык кэлэн иһэр эбит диэн киһи хайыыр күннэрэ буолбуттар. Вот чэ покаларын запись Махтал, махтал. Спасибо.